Bekkune sukkan san. Hono poran bolai dukkan no san, kamonayo no goron. Hintu dega jaide ami judiyo suk sei, dugo pallabo sob somoi gor thai. Othocho je sukkan sei, se sugo pallabo hub hom. Te hittey dokke ugudo jabudo oi, te Buddho hoyede, ugudo jabudo onar karonan olode ekkan jen hoye abijja, orthat obidde. Hissu bujo no jai, hobor pa no jai. Andacche andacche hodokkani goranar karone te sei ami hi guri, sukkan togebatte jeinei je dukkan madat loi. Jemon dojjo dhora jok, jibe mok heye, te mattole jinissan sob somoi togai, te mone gorode ek joga hele bojan suk obo hini. To ta doge te togei ne togei, te se sukkan togebatte jeinei je te dugot poregoi. Te jotoi te dukkan bor magok na keno, sukkan bor magok na keno, tattun dukkan hamakkai madat loi puribo, buji loi puribo siyen, mone no oleyo. To sedokke gurinei poran bolagunor edokke ugudo jabudo oyoi. Mane jiyen sai siyen no pai, no saide siyen pai bek gurinei. To senotte ekkin hi ora puride gyan. Bile hi gyan? Kormo ebong kormor phol age. Ihokal age, porokal age, pabo age, punyo age. Te ini poye age sini bichej gora pore. Hi bichej gora pore de? Ei pabor sasti, punyo puruskar, orthat pap punyo age, punojomo age, kormo, se kormor bipakkan age, orthat hi kusol kormo golle suk, okusol kormo golle duk. Ei jinissan jokke bichej ani paribo, sekkene gai ei punyo hamani, sotto hamani dega jai porok porok gurinei aide. Ar nole judi sini judi ani no parli, te oi ugudo jabudo oyoi. Mane dukkan sini no parli bhante hoide, pujjo mono bhante. Dukkan judi sini no parli, manje sottoban suk no pan. Orthat dukkan sini puribo amattun, hi duk, ami hi duk pei. Te Buddho do hoyede sogan dugor hoda hoye. Poille olode jormo ona ma pedo bidire thana dukkan. Se dukkano hoda Buddho do onek gurinei hoi jiye. Te tar moddhe olode dole dale ekkan aro monot porosong guri hoi jiyede Sibuli bhante. Jemon hoyede hi Sibuli bhante, ekkan bile luo kumbir norok agede. Se luo kumbir norokkan bile hum ai, Changma hoda hum, kumbi mane hum, humo dokke ai, sari dokke. Te se humot ei emon bile se norokkan, hummo gorom, ei luoni bile, luoni porjonto goli jaide ai. Luoni gulile adoli no oi ni? Jemon sije gulile adoli oi. Te luoyo siyen ranga siksik gurinei se lava ejede bo se agnigiri. Te se agnigiri se sanye dokke gurinei golai, sanye luot goromot. Ekko judi manuj bure tole, tahole henekke poran hi guribo sinde guri ja mone mone kolpona guri so. Thik bile ma pedo bidire 10 mas 10 din ugudo gurinei thana, siyeno bile sedokke duk hoyede Sibuli bhante. Tahole se dukkan jotoi bekke gora jok na keno, ami judiyo laotte siyen iduk guri no parile ami morot tuli no parir. Kintu se dukkan hobor no peleyo, aro ei dukkani hintu hobor per, bile hi, pire pole je hemba duk, buro ona jinissan ejer, se iyagan oi borbo ejer para, ejer amar, iya sidu, iya se anjiri de, gurnijor ejer para, sotorkota songket de para, amare songket delli. Hokke songket delli, ei je adu sulor, hangello sulor, hokkok guri bera porer, udi mone hole udi no parir, buji no parir, ei sini aste aste sini bol homi jalloi, pire dire ni bari jar. Tahole siyeni songket dalli di, signal porali di ai. Ei je signal-un, amar olode dugor signal-un sigun olode ai de, orthat buro dukkan ai de. Te muri jana dukkan do nije no murileyo manuj mottonde siyen degir. Jola jadai degir o. Tahole se dukkan, siyen ekkan duk oye, aro hede hojpana manuj arana, honye beye manuccho lak pabibo na. Hojpeye manucchun arele duk duk, Ar jigun hojpa bi nei, mada hulo nei, sigun mujo mujo ole, ar sigun ekkan duk si aro. Tar pore Buddho hoide ek kothai, ei ponchoskondo nam rup orthat deho dharonei goda dugor budi olode siyot. Ei je dukkani ringi sana, dukkani babi sana, dukkani gyan gorana. Ei je dukkani judi dele, dukkani judi sinile, dukkani judi bujile, dukkani judi gyane judi sagile palle, tahole sottogan jani pare de ai. Te sottogan hi jane? Bhalo mondo bichar guri jane, nyay onyay sini, pap punyo sini, ei punojonmoyo bichchek gore, sotto mitteyo te dole dale sini loi pare. Ei je jokke senne gyan obo, bidde obo, ei se manuchun te dol dol ham goron, gom ham goron, gom ham guri guri te sugot poron sigune. Te tahole amattun se gyanan lagede ai de, bekkunottun lagede ai, sudu tomar noi, amaro lage, sudu amar noi, tomaro lage. Jattun gyan age, te turi jaglo ei songsarottun. Ar je ei gyanani nei, hiju guri firi, hiju lab pabiyo na siyani dukkan. Sate pujjo Bonobhante nang ne debo. Agor dinot bile manje ikkine don nei sini. Ada suli, ada suli nana babotte ada loi se hemot dinei di. Je gajot dibekkoi, pekkun puribago bulle tengan loi. Ekka ekka ada ada bajibak, sore no pare. Joto per perebak, toto goda porani se ada suli baji. Setto jana sibe sutto dul dola moja guri poron di madi. Te iya se manuccho adot porai ki jane. Te eniyo thik sedokke bili, jodi gyan no golle eni ja abotiyo ja kichu gora jar, mone gora jatte joto oi pekkoi mone gora jatte joto bol nigilebo, uri paribo, porani jagrebo, dogani solga maribo, te mone gorode senne udi ji paribo. Hintu joto senne gore toto bej se adana leber hajar. Te amiyo oggen guri joto sinde guribong ei songsar loi, toto mane ei dugor leber hajar de. Te senottei eini olode gyan gorana. Te judi eni gyan gorile, sottoni judi sinile, tahole hi oi, eni ekkan sotto. Ei je tumi ecche punyo goror, punyo gorila, siyen ekkan tomar sinena ekkan dora jagode ai de. Tumi ekkan sottore sinno, kormo pholore sinno, pap punyore sinno, eni iya ei kusol okusol sinno enete ecche ei haman goccho. Te ei hamani edokke guri judi guri jei palle, jibonor moddhe jokke paro, jokke somoy po, sudu dan gorana noi, sil pale palle uttom. Danottun hoide sil pale palle gom, silottun, sil palanar somare judi bhabona guri palle, aro bejottun bej, bejottun bej gom oide. Te sen gurinei enanye dol dol ham guriba, punyo ham guriba, punyo ham boi manjor suk oi, mongol oi. Sini dole dale guri bicchek guriba, dole dale gurinei sini iye guriba. Ebong edokke guri jibonan sil palenei, dan gurinei, bhabona gurinei, jiddur sombhob siddur chesta guriba. Enanye chestar maddhome amar ei Manipuri dugottun, pranigono, prani hulo dugottun soran penei, hono ekkep nole ekkep ei songsar dugottun mukto onei, jidu gele muri no pai, pire no pore, buro no oi, ei dukkani loreleyo amare lagot no pai, ei jen ojor omor hoide nirban, ei je nirban sugot je para para senne chesta guriba. To ja hok, ecche je tumi Buddho murti dan, songho dan, osto poriskar dan, pindu dan goccho, ei punyor darai jormo jormantor ayu, borno, suk, bol, progga lab ok. Ebong ei punyor darai tomar ayu unnoti, suk somriddhi lab ok, ma hul bap hul jidukkun buro buri gedi gutti muri jiyon, tomar tarayo ei punyo phol bhag penei sugi odok. Ebong ei punyor darai tomar bobissot judi ama dokke judi bhante oi palle, amare jannire tumi sari potto dan dor, te tumiyo sedokkeri uttom uttom aro ittum bej bej gurinei senne dan poi para, ebong bego saje ei nirban lab guri pare para, ei sebbattan dinedi bek badi guri mo dhormo desona nibede duje dilung, bekkune sugi o.